Khai le guai, tuni-in ah KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kei king hi le maw. A theihhuai mahmah mate tu laitakin ah US in ah Iran pen bang hangin ah kap hiam? US in ah bang hangin ah Iran hih zahtakin ah nuclear vai ah sep loh dingin ah nasiatakin ah dalna nei hiam? Sen khawng, Russia khawngte in nasepnate dal het lo in ah hih Iran-te in nasepna pen hih zahtakin ah US in ah a deih lohna, UN mahmah in ah zong nasep ding, Iran-te in nuclear bawlvai ding pen bang hangin ah kikhaktan hiam cih vai a thei khin zong malam sam ni in ah, a theihhuai thu khat ahihna dungzui in ah theihhuaisa ka hih manin ah kikumsuk nuam hi hang. US hi ta leh Russia, Sente in ah nuclear neih theih nading thukhun nei a, bang hangin ah a ut peuh in ah nuclear bawl thei lo ahi hiam? Tu-in ah Russia-te zong pen nuclear neih theih nadingin ah nasiatakin ah hong kipan pen bang hangin ah hih zahtakin ah a diakdiak US in ah a hih theih tawpin ah khamna hong nei hiam? A diakdiak hih nuclear vai tawh kisai leitung bup gam nga bekin ah neih theih nading thukhun a om hi. Bang gam teng hiam cih leh US tawh, Sen tawh, Russia tawh, UK tawh, France tawh, hih gam nga teng bekin ah nuclear neih theih nadingin ah thukhun amau teng bekin ah a kem uh ahi hi. Tua pen leitung gam tuamtuam khempeuh in ah a theihpih hi. Tua lote in ah a bawl nop vua leh hih gam ngate i phalna a om kei buanga le pen nuclear neih theih nading pen thukhun a om lo ahi hi. Tua ahih leh bang hangin ah hih gam nga teng bekin ah nuclear neih theih nading thu nei sese ahi hiam cih thu tawh kisai in ah a beisa hun a amau neih theih nading thukhunte i etkik hong kul ding hi. Nuclear a kibawl cil masak lai-in ah pen leitung thukhun ahi zongin ah UN thukhun cih bang pen om nai lo hi. A masa penpen, a nei masa penpen gam in ah US hi-in ah galpi nih lai hun pek panin amau pen hong bawlkhia khin ta uh ahi hi. 1945 kim pawl panin ah amau a nuhmiu bom ci-in ah US in ah pen hong bawl thei khin ta uh ahi hi. Tua khit a nei nihna pen ahih leh Russia-te hi-in ah amau pen a 1949 maw, US tawh pen kum kitam hal het lo, kum 5 kim, kum 4 kim khawng bek kihal in ah amau gam kepbit nading mate, amau le amau kidal nading cih ngaihsutna, ngimna tawh pen amau zong hih nuclear a nuhmiu bom nam pen tua 1949 kim pawl in ah hong kipankhia uh, hong nei ta uh ahi hi. Tua khit gal lamah a thahat mate, galpi nihna lai lamah a thahat UK te mahmah in ah zong pen US tawh Russia tawh hong neih kei uh takteh amau zong pen galvai ah a mawkmawk hi lo khat ahihna dungzui in ah en zong i neih kul hi. Gam lian dangte in ah a neih mah bangin ah en i neih kei leh nidang ciangin ah ei a dingin ah hoih lo ding cih ngimna mah tawh 1950 kim pawl mah in ah amau zong Russia-te i bawl khit zawh kum khat khit khawng tak ciangin ah bawl hong kipan leuleu uh hi. Tua khit 1960 takte zong Piantit France ten zong pen en zong i neih kul hi. Gam thum bangin ah nei khin ta cih dungzui in amau zong hong kipan leuleu in ah gam li bangin ah hong nei to ta hong suak hi. Tua khit gam lian mahmah khat mate, 1960 kim pawl in ah Sen ten zong nuclear vai tawh kisai in ah gam li bangin ah hong neih khit zawh takteh amau zong bawl hong kipan in ah hih gam nga teng pen leitung bup ah nuclear galvan nasia mahmah a bawl masa le a nei masa hih teng gam nga teng ahi hi. Tua hi-in ah hih bang thu teng hong om toh takteh nuclear a nuhmiu bom cih pen tua hun lai in ah American ten ah tang khat bekbek pen Japan gamah hong khiat pen nasia mahmah hi maw, amau i bawl masak penpen. Tua hi-in ah 1960 khit hih gam nga teng in ah hong neih zihziah mawk takteh tang khat bekbek in zong pen mi a tenga sisak thei mawk ahih manin a bawl thei teng, a ut teng in ah nei ngeingai mawk in ah a thupi lo lo tawh kitawng in mate, gam khat le gam khat kitawng in ah nuclear tawh kikap in ah hi leh pen leitung bei hak lo ding mate, lauhuai lo ding. A gam khat le gam khat kikap gel bek lo, a kimnai a gam tuamtuam ten ah thuak lawh ding hi lai mawk ahih manin ah hih bang tawh pen piang lo hi cih amau leitung a gam tuamtuam hi ta leh mipite mahmah zong kipatau mahmah in ah ngaihsutna khat hong omkhia hi. Bang ngaihsutna hong omkhia hiam cih leh Hih gamngah a neisate banah pen a bawl nai lote in ah nuclear vai pen a bawl nawn loh nading letmat thuhna, sai thuhna pen gam tuamtuam NPT ci-in ah tua sungah pen a nuclear ka bawl kei ding uh hi cih min thuhnate mate kiciaptehnate pen koih dingin ah thukimna hong neikhia uh hi. A bawlsa gamnga teng lah khawl theih ding lah hi sam lo mate. Tua hi-in ah hih gamnga teng lo siah peuhmah in ah bawl theih nading phalna pen hih gamngate in om kei buang leh neih theih lo ding hong suak uh hi. A dang gamte in ah neih theih nading khuan ngah lo mate, phalna ngah lo hong suak uh hi. Hih gamnga teng in ah nuclear pen leitung bup theihpih in ah neih theihna phalna hong ngah suak in ah tua huhau hangin ah hih gamnga lo buang in ah nuclear neih theih nading pen phalna leitung in ah a pia lo hong suak in ah 1968 khit peuhmah pen hih gamnga teng i thukimna phalna lo tawh gamdang leitung tuamtuam ah nasepna peuhmah pen galvai ah pen om pakpak lo hong suak to ta hi. Ahi zongin ah a dang a nei zong na om veve mawk hi. India, Pakistan, Israel cihte khawng in ah zong nuclear nei thei veve mawk. Bang hangin ah amau nuclear bawl theihna phalna ngah sese mate, ngah uh hiam cih vai zong a nunung lamah zong gensukna nei lai ni inla. 1968 a NPT cih min tawh nuclear neih theih loh nading min thuhna sungah pen Iran zong kihel ahih manin ah tu lamtak teh nuclear bawl vai dingah nasa takin ah a diakdiak US in ah a phal lohna hih zah takin ah a khamna banah a bawlna uh leisung na ngiat dong pen bom a khiatsakna hih teng hang banah zong bel Iran in ah pen nuclear hong nei thei henla nasepna hong om mawk leh a diakdiak US pen kap masak in ah neih dingin ah a gel uh hi. Tua hi-in ah nuclear neih theih loh nading mate, a pun loh nadingin ah US in ah a hih theih tawpin ah a dalna zong pen US a dingin ah a lauhuai man zong ahi hi. Tua hi-in ah Iran in ah pen tu laitakin ah nuclear bawl theih nading van pen za ah 60 kim bang zong bel a man ta hi tuak mawk hi. Tua ahih manin ah US in ah hih a man ma peuhmah in ah i khawlsak kei leh cih tawh mate, a thukhun zui in ah amau pen NPT cih sungah Iran te in ah ka bawl kei ding uh hi, nuclear pen ka zang kei ding uh hi mate cih thukhun tawh kizui in ah US in ah nasa takin ah Iran pen a dal ahi hi. Nuclear cih pen a nei khin gamte pen kimawk khoih ngam lo, kimawk suk ngam lo hi ta hi. Kihehsak khai henla hileh hih nuclear hangin ah gambup gam khat pen a zanmang thei dinmun hi ta mawk ahih manin ah tua power ci ni, tua pen Iran in ah a deihpi pen khat zong ahi hi. Tua nei peuhpeuh le pen nasepna khat peuhpeuh ah kinawngkaisak ngam nawn lo ding hi ta mawk ahih manin ah deih mahmah hi, hih power pen. I et theih pak ding ah nuclear nei sung panin ah a kisu ngam vet lo le warning khawng a kipia ngam vet lo khat ahih leh pen North Korea ahi hi. North Korea kumpipa Kim Jong Un a kipanin ah kumpi nidang pek panin a semtote pen kuamah awlmawh nei lo, a ut bangbangin ah a gamta kumpi a gilo, awlmawh zong a nei lo hi mawk ta ahih manin ah a diakdiak hih North Korea te bang pen kuamah in ah a su ngam lo le a kipaupih ngam lo gam khat ahi hi. A dang nuclear neite bel hih North Korea te zah in ah bel a gilo kiom sam lo ahih manin ah kilem lohna om le zong kipaupih ngam zaw deuh mate. Nuclear cih pen i gensa mah bangin ah a lotna gam bekin thuak ding hi lo a, kimnai huai a gam gizawnpih khempeuh in ah zong a thuak thei ding dinmun ahih manin ah nuclear lot ding pen a ki-ut masa lo hi. A nei ki-ut bekin ah lot ding pen a ki-ut cih bang zong hi khin lo hi. Tua hi-in ah Iran in ah hong nei le zong pen a lauhuai mahmah ding dinmun tung thei ding maw? Gilo mahmah uh ahih manin ah tua hangin ah nuclear neih ding peuhmah pen hi thei a kisa lo hi. Iran in ah nuclear a neih ma in ah i kham zawh nadingin ah nasia takin ah galvai ah i hih kul hi cih tawh Iran kimkot ah pen US in ah a kap lian ding bek zah khop in ah galvan, tui lam hi ta leh van lam hi ta leh a mimal ngiat tawh a um cih laitak zong ahi hi. Nei khin henla hileh hih bangin ah a baih lai in ah mate, a neih ma in ah hih bangin ah i hih kei leh cih tawh a do zah ciang khop dingin ah mate, thautang a lawn nai lo bek zah in ah Iran pen warning nasia takin ah a piak laitak uh zong hi in ah, India khawng ahi zongin ah Pakistan, Israel, North Korea te in ah bang hangin ah nei thei hiam cih i et tak teh, amau NPT cih thukimna mate, bawl loh ding thukimna sungah pen amau min thu lo, sai thu lo ta uh ahih manin ah amau pen a ut le bawl thei ahihna dungzui in amau pen nuclear nei gam hong suak mawk hi. Ahi zong bel a bulpi taktak ah dena i gen gam nga teng bel amau pen leitung bup adingin ah veto power mate, amau i thuneihna galvai ah a om ngiat hi in ah, ahi a dang Pakistan, India, Israel te in ah a neih zenzen uh hangin ah amau veto power pen a nei thei hi tuan lo uh hi. Hih veto power cih pen galpi khatna nih lai hun in ah galzote, gal thahatte ahihna dungzui le nuclear nei masa gam nga ahihna dungzui in ah amau pen leitung bup ah thunei gam nga teng in ah a gamdang teng in ah a ciapteh gam nga teng zong ahi hi. Tu-in ah pen a kilau nawn lo cih bang ahi loh sam hangin ah tua hun lai in ah a kilau mahmah hi, hih gam nga teng pen. Tu dong ciang zong pen a kinopneh ngam lo zong hi to veve sam in ah, a gam lian khat sungah a kihel lo pen India hong suak in ah, hih India te pen veto power thuneihna gam nga sungah kihel dingin ah ngaihsutna om hi mah le zong UN i thukhunte zong a laih kul, a puahphat uh kul banah, hih puahphatna ahi zongin ah geelna nei le hih veto power gam nga teng khat teitei in ah a ut kei vua le pen kikoih thei tuan lo cih hi mawk hi. India cih khawng pen, Sen cih khawng, Russia cih khawng in ah veto power piak ding pen phal het lo ding mate. Ahihna dungzui in ah hih veto power sungah pen a dang gam khat peuhpeuh pen kihel ding, baih het lo ding hi. A leitung pen lang nih, khen nih phial in ah a kipha hi in ah, a langkhat le langkhat ah a pau lote pen amau galkap nei lote hong hi pian hi. Ahi zongin ah tuhun takteh galpi ahi zongin ah kido kikapna khat om peuhpeuh le pen khat teitei ah a pau kul hong hi ta mawk ahih manin ah, a leitung pen khen nih a pha siset pian hong hi hi. Tua hi in ah Sen le Russia amau pen kiuitui zaw deuh. Hih kiuitui pha deuh teng gam teng ahih le pen democracy ahi lo zaw deuh mate, tunglam pan a ki-ukna, galkap ukna cih zaw deuh teng in ah langkhat kai in ah hih democracy a deih, mipi thuneihna a ultungsak gam teng pen tuam khat cih bangin ah langkhat le langkhat tawh kiom ta ahih manin ah khat in a thukim le khat in thukim lo cih ahihna dungzui in ah veto power pen gam nga lo siah peuhmah pen a kihel thei lo ding dinmun ah a om ahi hi. Dena i gensa sung pan ah North Korea te in ah amau pen a 1998 pawl in ah hih NPT cih minthuhna nuclear bawl loh vai ding tawh kisai minthuh sung pan amau zong a kihel hi. Himah le 2003 kim pawl in ah amau pen hih minthuhna panin ah ka khawl uh hi hong cih takteh a UN lam panin ah zong pen bangci dih amau khalna piak ding, nasepna neih ding cihte zong pen geelna om himah le hih bang nasepna a neih sawm, a neih ma uh in ah North Korea te in ah pen amau nuclear na man khin ta ahih manin ah kuamah in ah hih North Korea te pen kham thei lo mawk hi. Hih nuclear amau pen leitung i thukimpihna nei lo in ah a bawlna ahihna dungzui manin ah zong sipuazi lam maw, hih vanlei vanzuakna investment lam a kipanin ah nasepna gam tuamtuamte pan ah khaktanna zong kinei ahih manin ah a zawng mahmah gam khat zong bel hong suak to hi. Ahi zong bel amau nuclear nei gam khat hong suak to hiau hi. Tua dan teng hi in ah bang hangin ah veto power a nei gam nga teng in ah nuamtakin ah nuclear vai tawh kisai nei thei a, gamdang teng in ah bang hangin ah ut bangin ah nuclear neih thei lo hiam cih vai bel a telta dingin ah zong kilam hen hi hang.